Muchas gracias a la asociación y a Eusebio Loro, que nos ha traído esta exposición y que lleva el nombre de Daimiel nacional e internacionalmente, mi paisano. Voy a leer un poema del libro Trazos del alma que se titula De colores. Mi adolescencia fue verde, como el olor a espinacas hervidas, como el color de olivares repletos de aceitunas, como el sabor a judías tiernas. Mi adolescencia se forjó curvada hacia abajo, sumisa, recolectando y volviendo a sembrar las alhajas de la tierra. Mi adolescencia fue blanca, como los almendros en flor, como los manojos tiernos de los ajos, como los champiñones. Mi adolescencia se forjó conservando al baño María los tomates de pera cuando eran abundantes. Mi adolescencia fue marrón, como mi piel tostada al sol, como los terrones y los cantos que se confundían con patatas. Mi adolescencia se forjó sonriendo entre bancales, arrancando la maleza a los frutos, trasnochando luego para bailar. Mi adolescencia fue roja, como las amapolas del campo, como los vestidos del viernes tarde, como el rosado cansancio. Mi adolescencia derramaba trabajo a deshoras y jolgorio a manos llenas, risas al alba y canciones. Mi adolescencia fue azul, como el inmenso color del cielo de la campiña, donde pastan las ovejas en verano, como el tomillo en días de niebla. Entre enormes labores, entre mercados ambulantes y cocinas de trasiego, entre cultivos y montes, mi alma se forjó libre. Mi adolescencia fue negra, con olor a purines en la ropa, con hollín entre las manos y negrura en los zapatos, con sabor a recompensa, con lágrimas de cebolla para morcillas, con olor a tomatera sulfatada. Mi alma se forjó dura. Mi adolescencia fue de colores, distinta a otra adolescencia, con grises soledades y festejos amarillos, con sudor de sol a sol, en amor y compañía. Tras una década completa, mi alma se forjó peculiar.